Check, check. Amen. Ekwe im ñan jejjet aō jerbal in ij lo Anij wōnṃaanḷọk wōt im jutak ippān doon. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe ej bar itōn nōbar Anij in ba amen. Ekwe jouj in kwaḷọk ainikied ilo ad kautiej Anij, ilo ad invite Jetōb Kwōjarjar ilo jota in. Come on, jouj in jar jouj ippād. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Aje wōj iien in Anij, Irooj, kwōnaaj kaanemkwōj kōm. Kōṃṃan bwe būruōm en peḷḷọk ilo jota in rainin. Aje wōj worship team Anij ilo aer tōl kōm Anij, kaanemkwōj er Anij. Kōrọọl kōm ilo jota in rainin. Kōṃṃan bwe kōmin meḷọkḷọk men otemjej Anij ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij. Irooj, kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en kōṃweir kōm jān lōñ ñan ṃaan, jān rūtto ñan dik, jān dik ñan rūtto Anij, kōjeraaṃṃan kōm rein im rej tune ippem Anij. Irooj, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ enaaj eṃṃakūt kōn kajoor, eṃṃakūt kōn kōṇaan eo aṃ Anij ilo kajjojo bōro otemjej Anij. Irooj, rej itok wōt ilo iaḷ ko aer Anij, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er. Pād ippem ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Amen. Hallelujah. Kappukot pād. Hallelujah. Kōn bwe ij maroñ ṇo, kōn bwe ij maroñ ha, kōn bwe Christmas rej ṃool, kōn bwe būruō ej jañ, kōn bwe ij bōk anjọ, kōn bwe būruō ej anemkwōj, anemkwōj. Kōn bwe ij maroñ ṇo, kōn bwe ij maroñ ha, kōn bwe Christmas rej ṃool, kōn bwe būruō ej jañ, kōn bwe ij bōk anjọ, kōn bwe būruō ej anemkwōj, anemkwōj, anemkwōj ilo aer tōl, anemkwōj, ej tōl anemkwōj, anemkwōj ilo aer, anemkwōj ilo aer, anemkwōj ilo aer mour ippaṃ. Anemkwōj ilo aer mour ippaṃ. Anemkwōj, anemkwōj, o anemkwōj ilo aer tōl. Anemkwōj ilo aer tōl. Anemkwōj ilo aer, anemkwōj ilo aer, anemkwōj ilo aer mour ippaṃ. Anemkwōj ilo aer mour ippaṃ. Anemkwōj, anemkwōj. Ḷein ear kaanemkwōj eō ñan anemkwōj. Come on. Ḷein ear kaanemkwōj eō ñan anemkwōj. Ej tōl anemkwōj rainin. Ḷein ear kaanemkwōj eō ñan anemkwōj, anemkwōj, anemkwōj. Aet, jeḷā. Jeḷā bwe ear kaanemkwōj eō ñan anemkwōj. Jeḷā bwe ear kaanemkwōj eō ñan anemkwōj. Jeḷā bwe ear kaanemkwōj eō ñan anemkwōj, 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 anemkwōj ilo aer tōl, anemkwōj ilo aer tōl, anemkwōj ilo aer, anemkwōj ilo aer, anemkwōj ilo aer mour ippaṃ, anemkwōj ilo aer mour ippaṃ, anemkwōj. Kōn kwe ij maroñ ṇo, kōn kwe ij maroñ ṇa, kōn kwe Christmas rej ṃool, kōn kwe būruō esaak, kōn kwe ij bōk anjọ, kōn kwe būruō ej, iaan eṃ ko, iaan eṃ ko, iaan eṃ ko, ilo aer tōl, iaan eṃ ko, ilo aer tōl, iaan eṃ ko, ilo aer, iaan eṃ ko, ilo aer, iaan eṃ ko, ilo aer mour, iaan eṃ ko, ilo aer mour ippaṃ, iaan eṃ ko, iaan eṃ ko. Listen. Listen, ar kaṇe kōj, ñan iaan eṃ kōj, iaan eṃ kōj. Listen, ar kaṇe kōj, ñan iaan eṃ kōj. Listen, ar kaṇe kōj, ñan iaan eṃ kōj, iaan eṃ kōj, iaan eṃ kōj. Jeḷā bwe iar kaṇe kōj, ñan iaan eṃ kōj. Jeḷā bwe iar kaṇe kōj, ñan iaan eṃ kōj. Jeḷā bwe iar kaṇe kōj, ñan iaan eṃ kōj, iaan eṃ kōj, iaan eṃ kōj, iaan eṃ kōj, ilo aer tōl, iaan eṃ kōj, ilo aer tōl, iaan eṃ kōj, ilo aer, iaan eṃ kōj, ilo aer, iaan eṃ kōj, ilo aer mour ippaṃ, iaan eṃ kōj, ilo aer mour ippaṃ, iaan eṃ kōj, iaan eṃ kōj. Hallelujah, kappem, kappem iọkwe. Hallelujah. Jesus. Eñin aṃ kōṇaan pen eo. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan itaṃ bwe en ṃaak ioon aolep laḷ. Laḷ in bwe iaan eṃ kōj, o iaan eṃ kōj. Bar juon pen eñin kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan itaṃ bwe en ṃaak ioon aolep laḷ. Laḷ in bwe iaan eṃ kōj, o iaan eṃ kōj. Im jar anjọ jān jerọwiwi, ḷọk jān men ko an laḷ in, būruō esaak, aō ej lale. Kwaar kotak eō ḷọk jān lōb eo, laḷ in ilikin kwe im ña, būruō esaak, aō ej lale, aō ej lale. Aō ej lale. Ej kaṇ kōj eō. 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 Im jar anjọ jān jerọwiwi, ḷọk jān men ko an laḷ in, būruō esaak, aō ej lale. Kwaar kotak eō ḷọk jān lōb eo, laḷ in ilikin kwe im ña, būruō esaak, aō ej lale, aō ej lale. Aō ej lale. Ej kaṇ kōj eō. Freedom, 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 freedom. exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. And I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Bar juon ippān doon. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Eṃṃan, jaar itok bwe jen nōbar Anij. Jen lōñin ṃaan. O Lord. I exalt thee. I exalt Jen lōñin ṃaan itōpḷatak eo. Itōpḷatak eo. Kōmij tōpḷatak eo. Itōpḷatak eo. Itōpḷatak eo. O Irooj. Itōpḷatak eo. Rein rej tuning ippaṃ, nōbar Anij ijo kwōj pād ie. Itōpḷatak eo. Itōpḷatak eo. O Irooj. Itōpḷatak eo. Itōpḷatak eo. Itōpḷatak eo. Kwaar kobatok ilo jerbal in, kwōj kaikuj kemour an Anij ilo jota in rainin. Bōlen elōñ nañinmej ko eto aer pād ippaṃ. Im kwōj aikuj kemour ilo jota in rainin. Ikōṇaan bwe kwōn peran tok ñan ijin ṃaan. Epād rikaki rein jinen jemed ñan doon pād ioṃ. Ṃaan ñe kwōj aikuj kemour. Jepdepij nañinmej eo epād. Itok ñan ijin ṃaan, claim e, Anij wōt emaroñ men otemjej. Ejjab kōm ri kemour. Kōmij itok wōt bwe kōmin represent e kajoor an Anij eo ej pād ippān rikaki rein. Ṃae kwōj aikuj kemour. Wōnṃaanḷọk ñan ijin ṃaan. Jepak epur kōm, jepak epur kōm. Roñ am jar, ukot laḷ eo aṃ, kijebwilọk ṃaan ñan kōm. Jepak epur kōm, jepak epur kōm. Roñ am jar, ukot laḷ eo aṃ, kijebwilọk ṃaan ñan kōm. Irooj kemour kōm, jepak epur kōm. Roñ am jar, ukot laḷ eo aṃ, kijebwilọk ṃaan ñan kōm. Jepak epur kōm, Irooj kemour kōm. Jepak epur kōm. Roñ am jar, ukot laḷ eo aṃ, kijebwilọk ṃaan ñan kōm. Jetōb im Minister Jabber, itok im jar kōn aolepen aikuj kein ad. Kotak kōj ilo aolepen aikuj kein ad. Jar kōn aolep eddo kein ad. Jibwe pein armej otirim, jouj jar ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, im kōmij kautiej eok Anij, kwōj Anij eo ej Anij in men otemjej, kwōj ba kwōj Jehovah Jireh, kwōj Anij eo ej Anij in kake. Irooj, Irooj ij jar ilo jọteen in rainin Anij im lewōj armej in tuanmiiñ, im barāinwōt armej in tuanbwinmaroñ Irooj, lewōj kōm kajjojo men in aikuj ko Anij, rej pād ilo būruōm ilo jọteen in, kwōj pād ilo throne eo aṃ. Im kwōjeḷā men in aikuj otemjej Irooj, kōṇaan ko an būruōm, aikuj ko an būruon kajjojo baaṃle, jān dik ñan rūtto Irooj, rein rej pād ijin im ro raar jab maroñ in kobatok. Irooj ña ij jar bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, meet e kajjojo aolepen rein raar itok jọteen in, meet e kōm kōn men in aikuj, rein rej tune in ilo jọteen in rainin barāinwōt Irooj Anij. Jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Continue Irooj Jisōs, kake eo aṃ iiō kajjojo im men in aikuj kein am, jān men in aikuj eo edik ñan men in aikuj eo eḷap. Ilo etan Jisōs āindein kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok. Im aolep ren ba ippān doon. Eṃṃan, jen bar kotak rikaki ro jen jeped. Jen jab meḷọkḷọk rikaki rein ad ro raar pād iṃaan line ñan kōjwōj. Amen. Ilo ad continue kotak rikaki jemed Doctor J. Marocco, barāinwōt family in an, president in an eklejia in, Pastor Judge im family in an, jar bwe Anij en tōl er. Im rikaki rein rej tōl kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Dajin im Pastor Pete im family in an. Kajjitōk ippān kūr in rikaki Ilta, kwōmaroñ itok im tōl kōj, kotak rikaki rein. Hallelujah. Jete ej iọkwe pastor ro an? Amen. Jen jar. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn rikaki rein jinem im jemem Anij, kōmij jar im lewōj Doctor James Marocco im Pastor Colin Anij. Koṃṃool kōn jouj eo aṃ ioon family in aerro Anij. Lewōj erro im aolep men otemjej men in aikuj ko aerro. Anij, ña ij jar bwe kwōnaaj kattoḷọk nañinmej jān erro. Kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en pād ippāerro ilo awa in, minit in im jekōn in Anij. Irooj Anij, ña ij jar im lewōj Pastor Judge im Pastor Jenen, ajri rein nejierro Anij ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn president in Anij ilo jibboñōn jọteen in rainin. Irooj Anij, ña ij jar kōn gift of faith, gift of leadership Anij ioon family in Irooj. Lewōj Marocco's family. Lewōj Pastor Dajin im Pastor Pete Anij. Ña ij jar kōn tōl eo aṃ Irooj ioerro. Anij, ij jar kōn kakkije Irooj ilo aolepen wiik eo jeṃḷọk kwaar pād ippāerro Anij. Ña ij jar bwe kwōn continue Anij leḷọk ñan erro kajoor. Leḷọk Anij, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn jouj eo aṃ ioon family in an Ṃaikta. Ilo jota in rainin koṃṃool. Amen. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ba amen? Ekwe, ikōṇaan bwe kwōn itoitak jān jabōn ijo ñan jabōn ijo. Jouj im itoitak im greet e doon ilo arro kwaḷọk ad iọkwe doon. Kōṃṃan bwe koṃ jab miss out juon ilowaan ṃwiin. Come on, jouj im itoitak ilo ad iọkwe. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ej jerak men epen kōn kwe ri pillar ej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ bōk kōn aō kōttōmak. Ej jerak men epen. Iban bar mour kein ta ij lo. Iban bar mour kein eñjake. Ṃwilaḷ in jeḷā kwōj pād ippa. Jeḷā kwōj maro ke aolep men. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ej jerak men epen kōn kwe ri pillar ej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ bōk kōn aō kōttōmak. Ej jerak men epen. Oh. Oh. Iban bar mour kein ta ij lo. Iban bar mour kein eñjake. Ṃwilaḷ in jeḷā kwōj pād ippa. Jeḷā kwōj maro ke aolep men. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Hallelujah. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ej jerak men epen kōn kwe ri pillar ej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ bōk kōn aō kōttōmak. Ej jerak men epen. Hallelujah, hallelujah. Kwōmaroñ jouj im jijet, ej jerak men epen. Well, jej bar itok im welcome kōj ilo jota in rainin. Im bar āinwōt kaṃṃoolol aolep ro raar serve ilo wiik eo ej jeṃḷọk, ilo aṃ kar itok im bōk kuṇaaṃ ilo juon ak ruo wāween, kwe im bōk ilo aṃ kar bōktok family eo aṃ. Kōm kōṇaan ba koṃṃool. Thank you so much kōn aṃ kar itok im serve. Ak jen welcome e aolep rein im ej kar first time in aer lotok kōj ilo jota in rainin. Rein im rej tune in ilo live service. Koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami tune in. Comment wōt ilo comment box ṇe im ba kwō ri kāāl. Im rein rej moderate ilo Facebook renaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo aṃ. Kwōlukkuun ruwainene ilo service kein an Kings. Rein ilowaan ṃwiin, koṃṃool kōn aṃ kar itok. Im ñe ej kar first time in aṃ itok, kwō lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, kōm kōṇaan connect ippaṃ im kwaḷọk ke kōmij juon eklejia eo ej tōmak kake eok. Im kaṃṃoolol Anij kōn aṃ kar lotok kōm ilo jota in rainin. Kwōj kotak wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im ri tōl raṇe ituruṃ ak greeter ro renaaj iwōj im karuwainene eok kōn karuwainene eo me elukkuun make wōt ilowaan ṃwiin ewōr ippārro. Jej kab lo mejeir im jej kaṃṃoolol Anij. Bōtaab ewōr jet ro im rej pād ippārro, ri tōl ro ad rej pād ijoko ilo serve ilo campus eo an Kings, epād ippād Minister Jeffrey Gideon, im kōrā in rikaki Hilda. What an honor, right? Juon men in utiej bwe ewōr ar relotok jān campus ko ad. Ri tōl rein kajjojo kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar bōjraktok im stop by im ba say hi ñan kōmwōj im kōṃṃan bwe kōmij jab make iaam. Amen. Kōm kōṇaan karuwainene eok aolep, jemaroñ ke karuwainene eok aolep ilo ad karuwainene ilo jota in rainin. 1, 2, 3, Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Bwe bōlen kōjjeḷā kein rej bōk jikier. Iọkwe. Eta in Wawa. Eta in Isaac. Im koṃ kōn ami kobatok ilo Kings. Ijoje eñjake mour ippān. Armej. Kōjod. Im wōj. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in kab aelōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Annual meeting eo an Kings ej bōk jikin ilo March 1 raan. Ilo March 1 raan, kōpeḷḷọk service eo an young adult ej bōk jikin. Ñan meḷeḷe ko reḷọk, iwōj ñan Next Step Table. Ak visit web www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. What an interesting thing. Ba kaṃṃoolol Anij kōn aolepen ajri rein. Iar bar ba ke jibboñ, what an honor. Rej pād ijin lukkuun serve. Ñe kwō kōṇaan serve, im erom Isaac Toby ilo behind, ilo screen in, bōjrak wōj ilo Next Step Table im sign up bwe ikōṇaan kōnnaan ilo screen eṇ. Im renaaj tōmak eok ta guideline ko, ta ko kwaikuj bōki. Renaaj kajukuḷ eok. Amen. Generation eo in jej raise up er. Ak eñin ej kōjjeḷā ko, elukkuun important bwe ñe kwōj former member an Kings, ekwe March 1 raan ej annual business meeting eo. Kwōmaroñ in ba ta in business meeting, ej meeting eo an aolep rein an former member ro an Kings, 18 and up, im ñe eṃōj aṃ bōk kilaaj in, ekwe kobatok ilo meeting in. Eban aorōk bwe kwōn pād ie im meḷeḷe kōn ta in ej pojak in, ta kein rej pojak in bōk jikier ilo iiō in ej itok. Okay? Jej itok bwe jen kōṃṃane leḷọk, jen ba leḷọk, aolep ren ba leḷọk. Jaar bar jeḷā, elōñ jet ren ba, iar bar leḷọk ke jibboñ. Ak kiiō jej itōn bar leḷọk. Juon men ikōṇaan bwe kwōn kōṃṃane, kwōn uklikḷọk kōto ṇe ṃōk im dāpiji wōt. Ekwe kōtḷọk kiiō ṃōk, eñin ej mour in. Ej free. Ilo arro im menono. Ej free. Ak ta eo kōjro ej kōṃṃane, bok in Jabōn Kōnnaan, 13 jebta, im 11 eoon ej ba, eḷaññe epidodo aṃ ṃweiie, innām enaaj ṃōkaj aṃ jeraṃōl. Eḷaññe kwōnaaj kate eok bwe kwōn ṃweiie, innām enaaj lōñḷọk ṃweiōṃ. Amen. Jabōn Kōnnaan in ej kōnono ñan kōj im bar kakememej kōj. Ilo iiō in, rikaki eo jemed ear kōnono ñan kōj bwe jen seek to double. Im kwōnaaj seek to double. Ilo juon activity ilo jota boñ an Leaders Banquet eo, iar lukkuun surprise bwe raar kōṃṃan giveaway. Im iar wini ruo katten aō win, ij kab itōn win ruo katten ilo juon iien. Im iar ba, wow, seek to double. Iiō in ej iiō in seek to double. Im ñe kwōnaaj claim e, āinwōt an bok in Jabōn Kōnnaan im 11 ba, eḷaññe epidodo aṃ ṃweiie, innām kwōnaaj ṃōkaj aṃ jeraṃōl. Meḷeḷein, ñe kōjro naaj kọọte Anij im jab leḷọk ijo an Anij, kwōj ke lo Ṃande, Bōḷaide kwō kōḷḷā, Ṃande kwō kappok $20. Eñin kōnke kōjro ejjab pokake naan ko an Anij. Kōjro ej rọọltok im aolep. Etke kar saving eṇ arro kar $500, ak rainin, etke emootḷọk ia, ijo eo, ijin, ijo eo, kwōjaje. Ebajjeet, kōnke kōjro ej meḷọkḷọk kien eo ṃoktata. 1 Ṃōttan 10 ej kien, ejjab kāālōt, ejjab option. Ej kien. Ñe kwōj jerbal, kwōj aikuj in leḷọk ijo an Anij. Ebajjeet, kōnke ej ba, eḷaññe epidodo aṃ ṃweiie, innām enaaj ṃōkaj aṃ jeraṃōl. Eḷaññe kwōnaaj kate eok bwe kwōn ṃweiie, innām enaaj lukkuun lōñ ṃweiōṃ. Meḷeḷein bwe ñe kwōnaaj katōk ilo jọteen in rainin im kate eok, ejjab 10 bōjjāān, ak 100 bōjjāān kate eok ilo aṃ leḷọk ijo an Anij 1 ṃōttan 10 im daily seed eo, innām enaaj lukkuun lōñ ṃweiōṃ. Kwōnaaj itoitak im armej renaaj kalimjek eok im ba, elukkuun booḷ an kōrā in rikaki eṇ jāān. Ak ilo wallet eṇ aṃ kwōj ettōñ. Ebajjeet, rej aje ke ejjeḷọk. Ak kwōḷak etetal, kwōj walk million dollar walk. Elemen det million dollar walk, armej rej kalimjek kōjro im ba, elukkuun lōñ an jāān. Ak kōjro ej bwilōñ im ba, rej ba elukkuun lōñ ad jāān ak, kwōjeḷā, ejjab lukkuun ḷap. Ak ta eo eḷap, ej ilo arro pokake Anij. Ej ba enaaj lukkuun lōñ ṃweiōṃ. Joñan kwōnaaj kōjeraaṃṃan ro itūrūṃ, armej ro ilo jukjuk in pād eo aṃ, im friend ro aṃ, renaaj kalimjek eok im ba rijeraaṃṃan. Ebajjeet, kōnke ej kate. Ej kate bwe en leḷọk ijo an Anij, ej ekkat ilo jibboñ, im ilo raelep, im ilo jota, kōnke ejjab jeḷā tōre ta eo emaroñ in ṃadṃōd jāne. Amen. Im jej itok bwe jen bōk opportunity in, aolep ren ba, juon leḷọk im ruo opportunity. Juon jet, ruo ṃuḷe. Amen. Kwōj leḷọk im Anij ej kōjeraaṃṃan eok. Ej kōtọọr aolepen budget ko ilo jikin jerbal eo aṃ, kwōḷak etal, favor eo an Anij ej pād ioṃ, budget eo aṃ, kwōj bwilōñ etke ri jerbal ro rej ba, budget eṇ elukkuun favor e lie ak ḷe. Ebajjeet, kōnke eṃōj an tọọr wheel eo ioṃ. Ejjeḷọk enaaj kabōjrake. Anij enaaj reward eok kōnke kōjro ej pokake. Amen. Ñe kwaar pojak tok im kwaar jerbal ilo wiik in, im Anij ear kōjeraaṃṃan eok, leḷọk ijo an Anij ilo aṃ pokake Anij im mālejjoñe im kōṃṃan bwe wiik in kwōn lo jeraaṃṃan, kwōn lo signs, wonder im miracle ilo finance eo aṃ, ilo family eo aṃ, ilo kapijuknen eo aṃ. Amen. Lelōñḷọk wōt peiṃ. Ajri rein renaaj lewōj juon aṃ envelope. Ij ba kōrā in rikaki, kein ta envelope in? Envelope in ej ñan aṃ maroñ in keep track of ta ko kwōj leḷọk. Jāān eo kwōnaaj likūti rainin, enaaj iwōj ilo statement eo aṃ. Ebajjeet, kōnke kwōn maroñ in challenge eok ilo iiō in ilo aṃ leḷọk. Im kwōnaaj complete wōt etaṃ, lukkuun complete etaṃ ijo kwōj pād ie. Ilo aṃ jeiki ijeṇ im ej ba tithe, ej juon ṃōttan joñoul im offering, daily seed, ej ilo aṃ likūti daily seed. Eñin me jej likūti juon leḷọk im ruo opportunity ilo arro mālejjoñe Anij ilo jọteen in rainin. Amen. Mālejjoñe Anij im loe ilo wiik in. Wiik in kwōnaaj lo kōjeraaṃṃan. Amen. Okay, eṃōj aṃ jutak, kanne envelope aṃ, jutak ijo kwōj pād ie, kotak peiṃ ñan aolepen project kein, floor in, jukjuk in pād in ñe kwōj tōmak kōn family eo aṃ, kapijuknen ñe kwōj tōmak kōn kapijuknen, ijo kwōj pād ie jutak. Ejero claim e jeraaṃṃan. Ñe kwōkōṇaan leḷọk ilo online, lale wōt screen ṇe aṃ, elōñ kōn leḷọk ilo online, kwōj text e wōt 77977, likūti KC Springdale MAR, im enaaj waḷọk wāween aṃ leḷọk ilo online. Ñe kwōj jeje check, likūti ilo Kings, kanne card eo aṃ ilo envelope eo aṃ, ak wāween ko jet. Amen? Okay. Kwō pojak kōn men in leḷọk eo aṃ. Lelōñḷọk ijo kwōj pād ie ak tōmak Anij. Kūr ñan rikaki Stanley im jar kōn men in. Hallelujah. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo am kuktok ijin. Koṃṃool āinwōt juon Anij eo am ekajoor im ej mour. Kōmij lōke, kōmij deḷọñtok kōn elōñ expectation. Kōmij tōmak bwe ilo am pokake, ejjab kōn ṃanit kein rej move kōm, ak kōn tōmak ko ilo kōm, Anij ej elevate aolep men. Meñe elōñ men ko kōmij depḷọke, ak kōm eban kōbōjrak kōm, kōmij itok wōt, kōmij tōmak bwe iiō in 2025, Irooj, elōñ men ko kwōnaaj letok im change. Kōṃṃan bwe en oktak aolep men ñan men ko reṃṃan, Irooj. Kōmij tōmak kōn leḷọk kein am, enaaj ḷapḷọk, enaaj increase ḷọk, enaaj ḷapḷọk, enaaj lōñḷọk, enaaj depakpakḷọk, enaaj kilepḷọk, kōm naaj lo reilọk im āinwōt mejān eagle. Ña ij jar kōn aolepen jikin kein ilo am lewōj ñan kwe Anij, kōmij tōmak bwe armej ro aṃ ilo kona ko, ilo aolepen extension kein, ilo region kein aṃ Anij, kwōnaaj kōpeḷḷọk jikin enaaj itok armej ro aṃ rej jañin kar jeḷā kōn kwe. Kōnke ilo men in kōmij kōṃṃane Irooj, kōmij tōmak kōn naan eo aṃ bwe kwōnaaj bōktok jān rilik im jān rear, kōmij kajutakḷọk peim kōn north im south, east im west. Irooj koṃṃool, kwōj unlimited, kwōnaaj bōktok elōñ armej Irooj, kōṃṃan bwe rein im rej leḷọk ñan kwe Anij ñan jerbal in aṃ Irooj. Kōmij tōmak bwe enaaj lōñḷọk, kōmij tōmak kōn orḷọk, kōmij tōmak kōn ḷapḷọk. Irooj koṃṃool, kwōnaaj kōjeraaṃṃan ta eo kwōj kalliṃur ñan Kings, ta eo kwōj kalliṃur ñan eklejia kein aṃ, kwōnaaj kōṃṃan bwe en lutōk ijo ilañ, untein lañ Irooj. Koṃṃool kōn armej rein aṃ im rej lewōj, kōṃṃan raise up top giver Irooj. In Jesus' name, hallelujah. Jisōs kautiej eok. Im ij kile ke kwe eṃoktata. Bwe in nebar eok, bwe in kabuñ ñan eok. Irooj ej kautiej tata. Irooj ej kautiej tata. Jisōs ej iọkwe eok. Jisōs ej kautiej eok. Im ij kile ke kwe eṃoktata. Bwe in nebar eok, bwe in kabuñ ñan eok. Irooj ej kautiej tata. Irooj ej kautiej tata. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān ri utiej otemjej. Eṃṃan, jej maroñ ke bar jutak ippān doon, naan bar kautiej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ. Eṃṃan ke jej kautiej Anij eo jippān. Ij wūjlepewōj aolep iien. Ṃool men ij jutak im ekwōjarjar etaṃ Irooj. O, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān ri utiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wūjlepewōj aolep iien. Ṃool men ij jutak im Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Anij. Ij nōbar eok. Ij nōbar eok. Ij nōbar eok. Ij nōbar eok. Lelōñḷọk juon ainikien. Ippān doon ij nōbar eok. Ij nōbar eok. Barāinwōt kwōjeḷā alen jouj in al ippān doon. Armej ro an Anij, aō ij nōbar eok. Ñe ear jab Anij, kōjro ṃōn kōn pād ijin. Ñe ear jab iọkwe an Anij, kōjro ṃōn kōn pād ijin. Eḷaññe ear jab kwe, kwe kwōj letok ḷọk. Kwe kwōj āliktata ippān doon, eḷaññe. Eḷaññe ear jab kwe, eḷaññe ear jab kwe, kwe kwōj letok ḷọk. Kwe kwōj Nōbar etaṃ Irooj. Ṃokta jān aō itok ñan naan in, ña ikōṇaan kile ro, ikōṇaan kile er ilo jọteen in rainin. Ikōṇaan kile Anij ṃoktata, eo me ej Anij in letok mour, ājmour. Anij eo me ej jeṃḷọk an kōjerbal family. Jekdọọn ḷañ ko koṃ rej iooni, jekdọọn kōto ko koṃ rej iooni ilo mour in. Ak Anij eḷak kar pād ilo an kōjerbal family. Ikōṇaan barāinwōt kōjenolọk aō kaṃṃoolol im kile Doctor Jemrak im Pastor Colleen, family in aerro, president an eklejia in, Pastor Judge, family in an. Rikaki rein rej tōl kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tyson im Pastor Betty. Kobaḷọk ippān ajri rein nejid. Aolep iien ña ij kallimjek ña rainin, wāween bwe ñan maroñ in continue jutak ijin ṃaan, ikōn rikaki rein raar lukkuun joḷọk eḷap aer iien. Mentor e kōṃro, katakin kōṃro āinwōt juon Jabōt eo me ear jab give up. Im ikōṇaan barāinwōt kile Pastor Yoji, Minister Nerenta ilo aerro karoolḷọk likin lokatakin. Aerro treasurer, treasurer kōṃro. Continue ke jerbal kein erro maroñ in jab kōṃṃane. Jouj jeḷā bwe erro ar pād ilo training eo ad. Im ikōṇaan kōjenolọk juon aō barāinwōt kile kōrā in rūkaki in ippa, kōrā in rūkaki Pina ilo an jutak liki. Jeḷā ke ñe ear jab ṃōtta ilo aolepen ta kein ña ij kōṃṃani, ña iban kar make ia. Kile koṃ wōj aolep. Kile minister rein rej pād ipped ijin. Minister Jeffrey, kōrā in rūkaki Hilda, jouj maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan er ilo aer ṃōttad ilo jọteen in rainin. Im barāinwōt kobatok rūkaki Stanley. Kōj wōj aolep jān dik ñan rūtto. Tikōn rein, kōrā in tikōn, kōrā in rūkaki, rūkaki, tikōn im aolep kōj wōj ilowaan ṃwiin. Rein im barāinwōt rej tuning ipped. Ña ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ ilo ami kobatok ilo jerbal in aṃ. Amen. Jouj maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan music rein ilo aer tōl kōj ilo nōbar. Eṃṃool. Ña iar bōktok juon katak eo me maroñ in bar kakeememej kōjro. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane āinwōt juon ri-ettōr ilo ettōr in. Amen. Bōtaab jouj jen kajjitōk bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj im naan in an Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ṃokta jān am itok ñan naan in, Irooj, kōmij kajjitōk bwe kwōn leḷọk kōm im kōmin lelōñḷọk etaṃ. Kōmin ettā im kwōn utiej. Jetōb Kwōjarjar itok, kōṃṃan bwe en jab ña eo ñan kōnono kōn naan in aṃ an, kwe eo kwōj tōl kōm. Ewōr juon naan eo kwaar kōpooj ñan kōm Anij, kōṃṃan bwe kōmin kōpeḷḷọk lọjilñim ñan roñjake ilo am naaj kōnono ñan kōm. Kōmin kōpeḷḷọk būruōm ilo am naaj deḷọñtok ilo būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin receive ta eo kwōj pojak in kōnono ñan kōm. Ajewōj rein im rej tuning ippām. Meñe ilo mejatoto Anij, ak kwōj kwaḷọk ilo naan kein aṃ Anij bwe kwōj Anij in ijoko otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Jimāāṇe naan kein, kōṃṃan bwe kōmin jab riiti wōt im kalimjeki, ak kōmin bōki im mour kaki. Ilo etaṃ Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Lewōj juon high five ñan armej eo tōre im ba Anij en kōjeraaṃṃan im jijet ijo kwōj pād ie. Āinwōt aō kar ba ilo minit ko rejeṃḷọk, ewōr juon message eo eban aetok, iban bōk kōj ilo juon iien aetok, ak ikōṇaan bōktok bar naan kein an Anij ñan encourage kōjro im kakememej kōjro. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane āinwōt juon ri jerbal, āinwōt juon ri tūr. Epād ilo 1 Korint, 9 jebta, 24 eoon, laḷ wōj ñan 27. Tōmak epād ijin ṃaan. 1 Korint 9 jebta, ilo 24 eoon, jemaroñ ke riiti ippān doon. Koṃ kanooj jeḷā bwe ilo iien iāekwōj, aolep ri tūr rej ettōr, ak juon wōt iaer ej bōk wiin eo. Innām koṃwin kate koṃ bwe koṃwin bōk wiin eo. Aolep ro rej kammenene ñan iāekwōj rej mour iuṃwin kien ko reppen. Rej kōṃṃan āindein bwe ren maroñ pālleik juon wūt eṃōkaj an ṃor. Ak kōj, bwe jen maroñ pālleik juon wūt eo eṃōkaj ejāmin ṃor, kōn men in ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan ḷain eo. Āinwōt ri bait eo ej bait, jab bait waan. Ij lukkuun kate. Ij lukkuun keeñtaan ānbwinnū im irooj ioon bwe in jab jako ṃōjin aō kwaḷọk kōn gospel ñan ro jet. Amen. Iar bōktok juon naan kar ilo service eo jeṃḷọkḷọk ilo ke raelep. Im iar bōktok kar katak in kōn jerbal ippān doon. Im ke kōmro ej rọọl ñan kapijuknen in ij ba, ña ij pojak in bar bōktok naan an Anij ilo jọteen in rainin. Irooj, ña ij aikuj eok. Im kiin kiin wōt ilo aṃro rọọl ilo iaḷ in aṃro, Irooj ej kōnono ilo būruōm ba kwōj aikuj in kile karijeraṃ bwe en ṃōttaṃ ilo katak eo rainin. Kwaar kwaḷọk kōn ippān doon, kwōj aikuj in kile karijeraṃ. Im ij ba, Irooj, ñe ejjān kwe, ñe inaaj kajjitōk ippān karijera, eban kajjitōkin e. Im ke ij ba, kwō pojak ke? Eba, ewōr ta. Im jipañ ilo katak in jọteen in rainin, ña ilukkuun kōṇaan. Ear jab kwaḷọk bar juon naan. Ña inaaj kōṇaan, ña ilukkuun kōṇaan. Ikōṇaan jutak likim, jabdewōt men kwō ba in kōṃṃane, ña inaaj jutak likim. Im ij kiiō enaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok ta Irooj ej likūt ilo būruon. Amen. Hey, two opportunity. Ak eoon in ej kōnono ñan kōj ilo rainin, ke rikaki in ej letok, ej ba, kwōj ke bōk kuṇaaṃ im jipañ eō, im kōjro ej jerbal ippān doon, āinwōt ad kar katak kake ke jibboñ, iar kōṇaan apply ki. Usually ñe ij kajjitōk ke ij ba, jab ña rikaki, ña ri jerbal wōt. Ña eḷap aō ta kōṇaan jerbal, volunteer. Ak ke ij kajjitōk, iar jab bar dāpdep. Ikar ba, kōttar, ikar uwaak aō ṃokta ij ba, kōn ta ṃokta? Ekar ba, kōn naan in ettōr jiṃweḷọk. Im katak eo ilo jọteen in rainin ej ba, ettōr jiṃweḷọk. Epen arro ettōr ñe kōjro ban aikuj jipañ. Kōjro ban ettōr bwe kōjro make iarro. Ak ilo eoon kein ej ba, koṃ kanooj jeḷā bwe ilo iien iāekwōj, aolep ri ettōr rej ettōr, ak juon wōt iaer ej bōk wiin eo. Innām koṃwin kate koṃ bwe koṃwin bōk wiin eo. Eñin ettōr eo ilo laḷ in, juon wōt prize. Ettōr eo ilo laḷ in ej juon wōt prize. Ak ettōr eo ippān Jisōs, aolep rej bōk prize. Im eñin unin aō kōṇaan bōk kuṇaō ilo jọteen in rainin kōnke ikōṇaan bar bōk prize. En jab e wōt ej bōk prize, bar ña, ña in bar bōk prize. Bar kwe kwōn bar bōk prize. Kwōmaroñ ba kūr in rikaki wōt, ak ña, ña ij ke bōk prize, kwōj bōk prize. Eḷmān deḷọñ, ñe kwōnaaj apply e jerbal ippān doon, im ettōr ilo iāekwōj in. Kwōn jab baj Kiki wōt ak kwōḷak rūttok, koṃwin moot jān kwe. Ebajjeet, kwōj kiki wōt. Im rainin, eḷap men in. Ettōr ej bōk iien. Aolep ri-ettōr ro ilo an ṃwiin, rejeḷā ta in ij kōnono kake. Ñe kwōnaaj etal im ettōr, kwōjjab baj kajju ettōr. Kwōj aikuj in kōmāāṇāṇ bwe kwōn maroñ in ettōr. Elōñ ri-ettōr ro rej ettōr, rej ettōr wōt ak ro-kōjak, ebajjeet, kōnke ekankanneer, etke ej kankanneer, raar jab warm up. Ilo laḷ in ilo kanniōk, kōjro jab bōjrak jidik im lale ta eo Anij ej ba ñan kōj. Lale ta eo naan kein an Anij ej ba ñan kōj. Innām koṃ kanooj jeḷā bwe ilo iien iaikuj, aolep ri-ettōr rej ettōr, ak juon wōt ej bōk wiin. Kōjro ej aikuj in bōk wiin. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane, kwōj aikuj in ba, ña ikōṇaan bōk wiin. Ikōṇaan bwe ña in wiin. Aolep ro rej kamminene ñan iaikuj, rej mour iuṃwin kien ko repen. Kōjro ban ba jijet wōt ijo kōjro ej pād ie, ebajjeet, kōnke ej ba aolep ro rej kamminene, jekdọọn wōn, jekdọọn ña, jekdọọn kwe, ro ṃōttaṃ, ak rej mour iuṃwin kien ko repen. Laḷ in kōjro ej pād ie, kwō kiki jerọwiwi, kwō ri jerọwiwi, kwō ṃōñā jerọwiwi. Ebajjeet, kōnke jekdọọn ñe kwōjjab kōṇaan ānbwinnid ro ejjab aikuj in kañe ṃōñā. Ak kōjro ej kañe kōnke kōjro kōṇaan. Ak ri-ettōr rej mour iuṃwin kien ko repen. Im eñin kōjro ej kajjitōk im ba, etke enañin baj pen men in jerbal ñan Anij? Aet, ṃool jerbal ñan Anij elukkuun pen. Bōtaab ej bōk kōjro bwe kōjro en maroñ in wiin. Kōjro ej aikuj in wiin ilo arro mour iuṃwin kien ko repen. Kajjojo raan, epen ak kōjro ej kate kōjro. Ebajjeet kōnke Anij ej ba, juon step ṃaan waj, im bar juon step ṃaan waj. Bwe ña ij walk ippaṃ. Ñe kwōnaaj step ṃaanḷọk, kalimjek eō. Iḷak step ṃaanḷọk ipād ia? Ipād ṃaan ke lik? Eñin ej kōjro. Kōjro ej aikuj in kajjioñ joñan wōt arro maroñ. Ña ij jab juon eo me elukkuun jeḷāḷọkjeṇ. Ak kwōjeḷā ta eo elukkuun eṃṃan ippa ej challenge eo aolep iien. Ñe rej letok juon task eo me elukkuun pen im ij jab jeḷā, ña inaaj rọọl im pukot kilen bwijin aolep search, aolep kain bwe in maroñ in jeḷā. Ebajjeet, ikōṇaan jeḷā. Ak kwe, kwō kōṇaan ke jeḷā? Kwō kōṇaan ke bwe kwōn eḷḷā jān kien ko repen? Kwō kōṇaan ke bwe en ḷak itok men eo kwaar fail i kake, kwōn maroñ in ba, o, move bwe pedkatmen ṇe. Kwōj jab bar etal. Ak kwō move bwe kwōjeḷā ke ijo kwaar boñ ie eṇ. Eñin ej kōjro, kien ko repen ej part in an Anij kwaḷọk an aiboojoj. Ñe kōjro ban iioon men ko repen, innām kōjro ban loe men in bwilōñ ko an Anij. Testimony ko an Anij ñan kōjro kein. Ej juon men eo epen kōjro ej ioone. Anij eban meḷọkḷọke. Bōtaab enaaj ṃaake mour ko arro. Aolep iien kōjro ej iooni, kōjro ej loe im go through, kōjro ej ettōñ ñan lañ ko. Ebajjeet, kōnke eṃōj arro eḷḷā jān kien ko repen. Kōjro jeḷā kiiō ke kōjro en jab bar kōṃṃane bwe kōjro jeḷā ta eo ej bōktok. Būroṃōj ke ak ṃōṇōṇō. Okay? Eñin ej ettōr. Ettōr ej aolep rej ettōr. Ewōr aṃ ettōr, ewōr aō ettōr. Ettōr eo aō emaroñ in oktak jān ettōr eo kwōj pād ie kiiō. Season eo kwōj face i, eoktak jān season eo ij face i. Ebajjeet, kōnke Anij elōñ an plan ñan kajjojo iaam. Jekdọọn eo joñan iiō eo aṃ. Jekdọọn ñe kwō juon youth, jekdọọn ñe kwō juon young adult, jekdọọn ñe kwō juon rūtto, Anij ej jañin jeṃḷọk. Rikaki in ear kwaḷọk ke jibboñ, iien ej an Anij. Emootḷọk 8 awa jibboñ. Kiiō ej 7 awa jota. Ta ko kōjro ej kōṃṃani ilowaan awa kein? Kōjro ej kōṃanṃan ankilaan Anij ke kōjro ej kabūroṃōj Anij? Kōjro ej aikuj in bōjrak im jerbal ippān doon. Exercise eo ke jibboñ. Unin aō lukkuun kōṇaan bōk kuṇaō ij ba, o ña ikōṇaan bwe in wōr aō prize. Ejjab prize eo me rikaki in ej kōḷḷā eō bwe prize eṇ enaaj jako. Āinwōt an 2 Korint kōnono ñan, 1 Korint kōnono ñan kōj joḷọk bōd. Ej ba, kōn men in, ij ettōr jiṃweḷọk wōt, 26 eoon. Joḷọk bōd, 25 eoon. Aolep ro rej kamminene ñan iaikuj rej mour iuṃwin kien ko reppen. Rej kōṃṃan āindein bwe ren maroñ pālek juon wōt eo eṃōkaj an wōr. Amen. Āinwōt aō ba, emaroñ in kōḷḷāik eō ñe inaaj win ilo prize. Ak enaaj jako. Ak kwōjeḷā ta eo enaaj pād wōt? Enaaj pād wōt wūt eo Anij ej kōpooje ñan eō im ñan kwe. Ñe inaaj ettōr jiṃweḷọk wōt, ña inaaj wini eō, wini ñan eō crown, crown in mour. Im crown eo ij kōttare, ij kōṇaan bwe in pāleke, ejjab crown eo me enaaj ṃōkaj an ṃōr. Ak crown eo me elōñ rubies ewōr, diamond ewōr, dekā ko raorōk. Ebajjeet? Kōnke ej ba, ilo aō ettōr, ña ij kōṃṃan bwe armej ren iọkwe Jisōs. Eñin iaḷ eo, juon wōt iaḷ kōjro ej jibadekḷọk. Ej mejān kajjik eo. Eo kōjro ej ettōr jiṃweḷọk wōt. Ñe kōjro naaj bōk mejānro, kōjro naaj distraction iaḷ in. Aolep rūtto ro me rej ettōr kōn wa ko aer, rejeḷā. Rejeḷā ke ñe renaaj ettōr ilo wa ko aer, aikuj in erreiṃaanḷọk wōt. Bajjek, kōnke renaaj accident ilo iaḷ ko. Im aolep iaḷ, elōñ curve, elōñ merge, elōñ slow down, elōñ speed. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane, ej ḷoor, ḷoor iaḷ eo. Im ñe kōjro ban ḷoor iaḷ eo, epen arro ettōr. Kōjro ej kōṇaan mour, juon mour eo me kōjro maroñ in crown kake, ej kalliṃur eo an Anij ñan kōjro. Im eñin crown eo ña ij kōṇaan ilo aō ettōr, im ña ij tōmak bwe ña ij ettōr im bōk ilo juon raan. Juon raan, ej ba, ijo me ejjeḷọk jabdewōt men kwōnaaj kōṃṃane. Juon wōt men kōjro naaj kōṃṃane, ej, Hallelujah, Hosanna ñan Kiiñ eo eutiej. Ebajjeet? Kōnke eṃōj arro kōṃṃani jerbal ko ilo laḷ in, im kōjro ej ilọk wōt im nōbar Anij wōt ilo ijo ilañ. Crown eo ej kōttar eok. Kwō kōṇaan ke bwe kwōn bōk crown in? Kwōj ke kōṇaan bwe kwōn bōk crown in? Ña ikōṇaan bwe in bōk crown in. Crown eo me enaaj ñan indeeo. Crown eo me ejjeḷọk ilo Walmart, ejjeḷọk ilo Sam's Club, ejjeḷọk ilo Facebook. A epād ia? Epād wōt ippān Jisōs. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ña ikōṇaan kōṃṃane juon kōmeḷeḷeik. Ñe Anij ej letok juon men in eddo ñan kōjro, kōjro ej aikuj in bōke im ettōr kake. Amen. Kwōjeḷā Anij ejjab letok wōt kōnke ekōṇaan letok. Anij ej letok kōnke trust e kōjro. Anij ejjab letok wōt kōnke trust e kōjro. Anij ej letok ñan eok kōnke ear roñ aṃ ba, Irooj, ña ikōṇaan men in letok ṇe, letok bwe ñan ettōr kake. Kwōj keememej ilo jinoin iiō in? Kwaar lukkuun ettōr āinwōt juon ri ettōr. Ña ij jab itok bwe in ba, point out juon im juon. Elōñ iien ña ij bar pād ilo area in. Ak kōjro ej aikuj in kate kōjro. Joñan wōt arro maroñ. Amen. Jepād ilo February, ṃōttan 10 allōñ in arro ettōr ilo ettōr in. Ña ij tōmak bwe ej jeṃḷọk iien eo ba Irooj, ilukkuun ṃōṇōṇō bwe ededeḷọk. Eṃōj aō wini jerbal eo kwaar letok, responsible eo kwaar letok. Amen. Kwōkōṇaan ke juon ri ettōr eo me ej continue ke ettōr eo an ilo iiō in, kwōn ba amen. Kōṃṃan bwe kōjro en jab ettōr pata. Kōjro ej aikuj in ettōr āinwōt juon ri ettōr. Ñan kajeṃḷọke, kōpeḷ ippa ñan 2 Timote. 2 Timote, 4 jebta, 7 eoon. Ikōṇaan bwe kwōn reitok im Jen riit ippān doon. Iar kōmaat aō maroñ im ettōr ñan jeṃḷọkin iāekwōj eo iar ettōr ie, im iar dāpij wōt tōmak eo. Amen. Kwōj aikuj in dāpij wōt tōmak in eo me Anij ej tōre eok kake. Amen. Keememej kar field eo jaar kōṃṃane ilo elōñ allōñ ko reṃṃanḷọk, iboot ilo Jeṃro. Im ña ij lale an ajri rein ilo jilik. Ña ij lale an ajri rein lukkuun. Kwōj lo an bwijin ajri rej lukkuun pojak, kijoor ro ren ettōr ilo ettōr in. Im ke rej kōjañ wejeḷ in, kwōj lo an ajri rein lukkuun kōmaat aer maroñ. Ña iar jab jeḷā ke ledik in nejimro lukkuun ṃōkaj an ettōr. Kwōjeḷā eḷap aō bwilōñ. Ña ij jab lukkuun ṃōṇōṇō wōt kōnke ear win. Ak eḷap aō lukkuun surprise. Ij ba, wow, ij jab ba ledik in nejiro eṃōrōñ. Kōjro ej aikuj jino promote bwe en maroñ in pād ilo activity kein ilo jikin jikuuḷ. Ejjab men wōt ak rej bar kōrọọl ñan iiō ko lōñḷọk in, iiō eo an. Eṃōj ej itok im ba, Daddy, ña ikōṇaan race, ña ikōṇaan bar ettōr. Im ba, kwō tōmak kwōnaaj win? Kwōj ke tōmak? I think so. Im kwōjeḷā ke ear bar ettōr, ear jab kalimjek kōnke elōñ ro rūttoḷọk, ear kōṇaan kōmaat an maroñ. Kwōjeḷā ta ear kōṃṃane? Ear bar bōk win in. Im āliktata ke rej bar kūr ñan iiō ko lōñḷọk wōt, ej itok im ba ñan kōmro, Daddy, ña lukkuun bar kōṇaan ettōr. Ak kiiō ij jino mijak. Ak ña I'm scared. Ij ba, kwōj an mijak? Kōnke relukkuun rūtto im raetok jān ña. Kwōjeḷā ña ij lale an jinen encourage ledik in. Kōṇaan ke overcome e fear ṇe aṃ? Yeah. Kwōmaroñ. You can do it. Im kwōjeḷā ke ear pād ilo line in im kōmaat, lukkuun kōmaat an maroñ. Ña iar juon, āinwōt juon baba ear pere ledik in nejik. Jekdọọn ñe ña iar lo an lukkuun kate ilo iāekwōj ko ruo, ña iar kalimjeke im jino aō pere. Ak kwōjeḷā ke ej bōk win in, ij ba, wow. Irooj koṃṃool bwe kwō bar maroñ in katakin e. Elōñ jet iien, elōñ jet iien wāween dein ear kalimjek ajri rein nejid ke rej jab maroñ. Elōñ jet iien jej kalimjek kōj make ke jej jab maroñ. Kwōjeḷā ilo tōre in ke kwōj mour wōt im kwōj emenono, kōmaat aṃ maroñ im jerbal ñan Anij. Ikōṇaan bar riit tok im kajeṃḷọk ilo iar kōmaat aō maroñ im ettōr ñan jeṃḷọkin iāekwōj eo iar ettōr ie, im iar dāpij wōt tōmak in. Kwōj ettōr, a jab meḷọkḷọk bwe Jisōs ej aikuj in pād ilo ettōr eo aṃ. Amen. Kwōj bwilōñ etke kōjro ej ettōr, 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 jiloḷọk. Ejjab kōnke kōjro naaj jilo, kōjro naaj jilo. Kōjro ej aikuj in lale ta eo kōjro ej aikuj in maintain e āinwōt juon ri tōl. Ña ij ettōr kōn wānōk. Elōñ raan ko emootḷọk ke ij jipādḷọk jikin jerbal in, ña ij jino an eñjake an wōr men eo ijeḷā ke ewōr ej bōk jikin lo wāween. Eṃōj ke iṃōj jerbal ij ba ña ij aikuj bōlen kōpeḷḷọk bōran wain im karreoik injin an. Im ke ij kōpeḷḷọk bōran wain ilo jikin jerbal in, ij jibwetok kein karreoik eo aō im karreoiki ilo. Karreoiki aolepen. Ke ij kōpeḷḷọk bōran wain ña ij lo an lukkuun ettoon. Im bōlen ñe enaaj erro enaaj wōr oktak. Im ke ña ij jino jibwetok pressure washer in im bōtōki injin in im karreoiki. Im ke ña iar itok im kōjọ im ettōrtok rọọltok ilo iien ṇe im ba, wow. Ña ij jab bar roñ ainikien in. Āindein ñan kōjro. Jabdewōt iien ko kwōj lo, jabdewōt men kwōj lo arro abṇōḷọk, jiloḷọk, kōjro ej aikuj in bōjrak. Im lale ta eo kōjro ej aikuj in. Bōlen ebooḷ, bōlen elōñ jikru ko rebooḷoḷ. Kōjro ej aikuj in bar kọkoṇeḷọk. Bōlen jikru in, bōlen jar. Bōlen jikru in, bōlen riiti naan ko an Anij. Rebooḷoḷ. Ekwe kōṃṃan bwe iiō in kwōn ettōr āinwōt juon ri ettōr eo ej pojak in win. Ilo laḷ in, ilo laḷ in, rej bōk wōt juon wōt nōṃba bwe ren bōk gold. Ejjab ruo. Juon wōt nōṃba. Ak ilo lañ, Kōṇaan an Anij bwe aolep ren bōk wiin eo. Amen. Kwōj ke lo oktak in? Im kwōn jab, kōjro en jab jāndikdikḷọk. Kōjro ej aikuj in kate kōjro. Kōjro ear lukkuun riiti eoon im lukkuun clear. Kate eok kōmaat aṃ maroñ im jerbal ilo ettōr in. Amen. Ej jouj in jutak ijo kwōj pād ie. Ilo ad kōm aet leḷọk kabbokbok ñan Jisōs ilo jota in rainin. Ij kōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo an bar kaketak kōj, kakeememej kōjro bwe ilo iiō aikuj in, elōñ men ko renaaj itok im kabbweer kōjro. Kōjro ejjab aikuj in meḷọkḷọk. Bwe toon wōt arro lōke Anij im tōmak Anij ilo ettōr in, kōjro naaj lo an jiṃwe iaḷ in kōjro ej ettōr ie. Amen. Ṃaan jouj in kautiej Anij, jouj ej pād ie. Lelōñḷọk ainikieṃ ilo aṃ kautiej Anij. Koṃṃool Anij ilo aṃ kōnono ñan kōm. Koṃṃool Irooj ilo aṃ katakin kōm. Koṃṃool bwe kwō bar kakeememej kōm. Kakeememej kōm āinwōt juon ri ettōr. Juon ri ettōr eo ej aikuj in mour kōn tōmak. Juon ri ettōr eo ej aikuj in kōmaat an maroñ kōn aolepen an. Irooj, kōṃṃan bwe ilo iiō in Anij, ilo aṃ kar letok men in letok kein ñan kōm Anij, kōṃṃan bwe kōmin bōki mour. Kōṃṃan bwe kōmin bōki mour. Ewōr juon jeṃḷọk in ettōr in Anij eo kōmij jab jeḷā ej bōk jikin. Juon men kōm jeḷā Anij bwe kōmin kate kōm ilo ettōr in. Kwōj kwaḷọk ñan kōm bwe kajjojo iaaṃ kōmij ettōr ilo iiō in. Irooj, kōṃṃan bwe en āindein am ettōr. Kōmin jab kalimjek ta ko rej pād iṃaan im mijake Anij im jāndikdikḷọk. Ak kōṃṃan bwe kōmin jab meḷọkḷọk bwe ewōr juon Anij eo ej pād ippem ilo iien ettōr. Ilo iien ko repen, kwōj pād ñan jipañ kōm. Ilo iien am jerbal ñan eok, kwōj pād ippem. Ilo iien ko rapañ ñan kōm, kwōj pād ippem. Ilo iien ko me kōmij jab maroñ men otemjej. Eṃṃan jar in an Devid ej kwaḷọk ilo bok in Sam bwe kōmij kūr ñan Anij eo me emaroñ men otemjej im armej rej jab maroñ. Irooj, eñin unin am kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj kalimjek kōm āinwōt kōm nemāmein wōt kwe Anij. Kwaar jab kōjenolọk kōm. Kwaar ba kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Kwaar ba kwōban likūt bwe kōmin ata jinem. Anij Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij kaṃṃoolol eok. Irooj, koṃṃool. Ewi dettan Irooj, ewi dettan utiej Ippān doon, ewi dettan Irooj? Ewi dettan Irooj? Ewi dettan utiej eo an aō naaj ba kōj joñan ilọk eo aṃ. Ej juon eo eḷap ñan an lale laḷ in eḷap. Ej juon eo edik ñan an joñe. Ñe kwōj kōṇaan bwe Anij en jipañ eok ilo aṃ ettōr āinwōt juon ri ettōr, wōnṃaantok ñan ijin ṃaan. Kōjro ej aikuji Anij. Ña ij bar include eō ippaṃ ilo jota in rainin. Wōnṃaantok ñan ijin ṃaan. Kwō kōṇaan bwe Anij en jipañ eok. Ña ij jab make maroñ e, jab make ia. Ña ij jab maroñ in make ia ilo ettōr in. Ña ij aikuji Anij. Kwōj aikuji Anij, kōjro ej aikuji Anij. And the angels cry, "Holy," all creations cry, "Holy, you are lifted high. Holy, holy forever." Rūkaki ro, wōnṃaanḷọk wōt im ro pep ioon. Your people sing, "Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever." And the angels cry, "Holy," juon neen. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your, worthy, worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your Bar juon men, worthy. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Be exalted now in heaven as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above. Be exalted. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all. Be exalted. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above. Come on, be exalted. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Oh, be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Worthy, worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your, worthy, worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Hallelujah. Lale tok ñan Minister Jeffrey bwe en itok im bōktok kōjeraaṃṃan kōj ilo jota in rainin im kōjeṃḷọk iien in kōn jar. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij, koṃṃool kōn juon naan eo kōm ar roñjake. Irooj, ij jar kōn naan eo bwe kwōn likūt ilo būruōm. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am kar deḷọñtok im barāinwōt diwōjḷọk ilo jota in. Koṃṃool kōn aolepen baaṃle kein raar kobatok im ajri rein nejid kab jibwier. Jar kōn wiik in bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe wiik in en juon wiik in am lo victory Irooj Anij ilo mour kein am. Naan eo eḷaptata kōm ar roñjake ilo jota in. Koṃṃool kōn Minister Mario kab kōrā in rikaki Pina ilo aer kar bōktok naan eo aṃ im encourage kōm kab kaketak kōm ilo jota in rainin. Ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan erro. Kōjeraaṃṃan kōm ilo jota in. Ña ij jar kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar eo enaaj itok ilo kōm im jipañ kōm im kakajoor kōm ilo wiik in. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Lewōj men otemjej iuṃwin tōl kab aiboojoj, eḷaptata abriit eo aṃ Jetōb Kwōjarjar ioon aolepen rein raar koba jān eo eliktata ñan eo errittotata ilo jota in. Ilo etaṃ Jisōs āindein kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. This is it, I pray.